Абзиара бымаз, Елина. Абзиара умаз, Домен. Хәлыбзиақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Ахәыҷтәы жәабжьқәа». Имҩаԥаҳгоит ҳара, Инаԥшьԥҳа Елинеи Быҭәба Домеи. Уахатәи аефир аҿы шәара ижәбарц шәылшоит. Апоезиа амшқәа Аҟәатәи ашколқәа руак аҟны. Имҩаԥысит ақалақь школқәа рыбжьара аицлабра. Уи азкын Нарҭаа репос адырра, дара рхаҿсахьақәа раарԥшра. Аспорт жәабжьқәа. Иара убас амш аҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Ахьхыҵырҭа амра хыҵт, ҳадгьыл ашҟа имҩахыҵт. Исасуан ҳаҩнаҭа, иахалашон алакҭа. Амра амаҵ улатәын, аӡыхь ашҟа ицалатәын, иаагатәын аӡыхь таны, аирыӡ шкәакәа иҭаҭәаны. Домеи, уара иудыруама апоезиа ажәа иаанаго? Сара иахьынӡаздыруа, уи ажәеинраала ауп. Иашоуп, уи жәеинраалоуп. Асиужет аефир ианазҳархиоз, сара апоезиа иазкны алитература саԥхьеит. Нас иҿыцу абдырра ҳаицеиҩыԥшыр даараӡа ибзиан. Апоезиа ажәа абырзен бызшәа, арҿиара, абҵара, аиҿкаара аҟынтәи иаауеит. Знык иадамхаргьы, ажәа еинрааланы аҩра ҳҽазаҳкхьеит зегьы. Апоетхара уадаҩуп, уи аҟазара уцәа иалазароуп. Аҟазарақәа зегь инарылыҳәҳәо апоезиа, уи ауаҩы ихәыцшьа, ихьаа, игәырӷьара аарԥшроуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥшьгарала апоезиа адунеизегьтәи амш азгәарҭеит Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә аԥсуа школ аҟны. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Ааигәа Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит апоезиа ахәылԥаз. Уахь имҩахыҵит Аԥсны еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа. Ашкол хәыҷқәа иаадырԥшит абызшәахьы ирымоу агәыбылра, ибеиоу аԥсуа поезиа аҟынтә илыԥшааху ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Апоезиа ауаҩы игәы иҵхо, дзыргәырӷьо, ма дзыргәамҵуа зныԥшуа жәеинраала формала иҩу ижәытәу ҟазароуп. Зегьы иҳамоуп иалаҳкаауа апоезиатә цәаҳәақәа. Урҭ ацәаҳәақәа ихадырҭәаауеит ҳара иаҳзымҳәаз, иаадырԥшуеит ҳаҩнуҵҟатәи ҳҭагылазаашьа. Сылаԥш нахьыслоит зны-зынла абарҵаҿ, ҿымҭ апырпыл ҟаԥшьқәа рыԥхуа бахьтәоу. Сҿынасхоит бышҟа, сан, цқьа бызбарцаз. Еҳ, башоуп, исԥылоит лашьцарак ҳанҭоу. Избахьада, са сбызшәада, ичча-ччо амра ахаҿы, ахаҳәқәа нцәажәо ҭынч ажәада, сбызшәа ҭаршәуп ргәаҿы. Сабду иашҭа ахьхьаҳәа иҭыҩуа, ишьҭра змырӡыз са сбызшәоуп. Сбаҳча ссирқәа ашәа ирхыҩуа, еинызгалаз са сбызшәоуп. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, ажәҩан иаҵәара иаҟәырхыз ашәшьы, удгьыл хазынаҿ, ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Ашкол ахь имҩахыҵыз апоетцәа ражәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ахәыҷқәа урҭ ҿырҳәала ирдыруазгьы ыҟан. Апоетцәеи ашкол хәыҷқәеи иааигәаны еибадырит. Ацәаҟәа исзымҩыз сцәаҳәақәа, ажәақәа сызхьымӡакәан исцәыԥрыз, исзеиҭамҳәо сгәы иалахаз аԥштәқәа, ацәаҟәа сыбзиабара исзымҩыз, цәаҳәа-цәаҳәа саԥхьоит сгәырӷьаҵәа, сҿымҭра шәҟәы иҭасҵәахуа мышкызны. Ацәаҟәа исцәыхароу рыбжьқәа ажәҩан иналабоит сааныжьны. Ҿамҩа-ҿамҩа иушеит уԥсы, ҿамҩак уамеигӡан са сгьы зны, ацәҳәыраҿ ӡыда саншабо, цәыкәбарк ааушьҭырц сеиқәзырхо, зегь иреиҳау уԥсы ацәыкәбар, зегь ириааиуа ацәыкәбар, са сқьышә инықәҭәо саныԥсуа, еиқәтәоит ашоура сызбылуа. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз ашәҟәыҩҩцәа ашкол абиблиотека ашәҟәқәа ҳамҭас иарҭеит. Нарҭ Сасрыҟәеи 99 иашьцәеи ирызку аепостә ҳәамҭақәа рацәоуп. Нарҭаа зсахьа бзиаз, згәашьамх ӷәӷәаз ракәын. Урҭ даара узыршанхо, угәы шьҭызхуа ҳәамҭақәоуп. Анаҩстәи асиужет зызку убарҭ ажәабжьқәа роуп. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Милена Ҭачлиԥҳа инеиҵыху ланҵамҭа. Ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ мҩахыҵит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ахь. Уа имҩаԥысуан Аҟәатәи аԥсуа школқәа злахәыз «Нарҭаа» захьӡыз арҿиаратә еицлабра. Ӡбаҩцәас иҟан афольклор азҟазацәа, аҵарауаа. Нарҭаа ражәабжьқәа адунеи ишахаанугьы жәларықәҵа, ҿыц ииуа абиԥарақәа ирыциуа, митәык еиҵахра рымамкәа иааӡеит иахьанӡа. Иахьатәи аицлабра иахнаргоит ҿыц еиҵагылаз абиԥара Нарҭаа ражәабжьқәа ахьынӡардыруа. Ԥшь-хәҭакны еихшан адҵақәа. Командақәак аӡыргара адҵа еиӷьны иаадырԥшит, егьырҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара еиҳа ирықәҿиеит. Аҩныҟатәи адҵа Нарҭаа рынхашьа, рыбзазашьа иадҳәалан. Ақәаб дуқәа, Саҭанеи Гәашьа лхы иалырхәоз асыга, ахахага, адырды, аласа, иахьа ҳаԥсҭазаараҿы лассы иаҳԥымло амаҭәарқәа акыр ҳдырбеит. Иара убас, аиха иалхыз Сасрыҟәа дызгараз агарачаԥа. Ҳәарада, акомандақәа дара ишырҭахыз рықәгылара еиҿыркаауан, ишьақәыргылаз аԥҟарақәа ирҭагӡаны. Сара, Нарҭ Қьаҭалан, сҿарпынџь Аԥсны наунагӡа иқәзырҩыз! Сара, Нарҭ Сасрыҟәа, аишьцәа зегь реиҵбӡа, нашанала адәы иқәу, сазыхиоуп аеҵәа кыдԥааны адгьыл аҿы аҭыԥ азыԥшаара. Зеиԥш еизгым сыҷкәынцәа, шәааншәыкәыхшоуп, сара, Саҭанеи Гәашьа, сҿаҳәатәы наӡоит, шәыҟаз, шәеилацәаны! Аӡбаҩцәа иҟарҵаз аихшьала ала ахԥатәи аҭыԥ ранашьоуп Аҟәатәи алицеи-интернат, аҩбатәи аҭыԥ еиҩыршеит Аҟәатәи актәи, ахәбатәи, аԥшьбатәи ашколқәа. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны шьала ианыхьчатәха, Нарҭаа рхылҵшьҭра иатәыз ажәларқәа нхыҵ ашьха гәашәқәа шаркызгьы, рыдгьыл нықәны амҩа иқәын ақәылаҩ ахьырхәразы. Адауаԥшьқәа ршьа каҭәон ҳара ҳҿыхразы. Актәи аҭыԥ аӡбаҩцәа иқәышаҳаҭны иранаршьеит 10-тәи Ашьхаруаа рышкол акоманда. Урҭ рымҩа аартуп лассы имҩаԥысран иҟоу ареспубликатә еицлабра Нарҭаахь. Ари даараӡа ихҭыс дууп. Акы, адырра ишәымоу ҳнарбоит, ҩбагьы, даҽазныкгьы иаҳҳәоит, Нарҭаа зусҭцәоу, Нарҭаа рхылҵшьҭрақәа шәоуп абра итәоу зегьы. Нарҭаа рхылҵшьҭрақәа роуп шәабацәа, шәабдуцәа, урҭ рабдуцәа, урҭ рабдуцәа, ԥшӡала, зқьышықәсала адунеи аҿы аԥсҭазаара ыҟанаҵы, иҿиаша, изызҳаша Аԥсны жәлар, ашьхаруаа зегьы Нарҭаа рхылҵшьҭрақәа шәоуп. Аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Ажәа лымоуп ҳкорреспондент Валериа Агәмааԥҳа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акыр иӡыргахьеит ихьанҭоу атлетика ахь иаҵанакуа аспорт хкы пауерлифтинг. Шәааи, ҳахәаԥшуеит уи шымҩаԥысуа. Ишаԥу еиԥш, апауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионат есышықәса имҩаԥыргоит. Ҳтәылаҿы иара аҿиара аиуижьҭеи уамак ҵуам. Уажәтәи ачемпионат иалахәын Аҟәа, Гәылрыԥшь, Гәдоуҭа, Гагра, Ҟалдахәаратәи ашкол-интернат ааӡаҩцәа уҳәа 25-ҩык ари аспорт азҟазацәа. Пауерлифтинг ахкы акәзар, Аԥсны уи аларҵәара есааира аҳәаақәа арҭбаауеит. Иҟоуп ари аспорт хкы азы Аԥсны анҭыҵ иреиҳау алҵшәақәа аазырԥшхьоу. Иреиӷьу ҳаспортсменцәа аамҭа-аамҭала Урыстәылаҟа аҽазыҟаҵара ицоит. Пауерлифтинг ихьанҭоу атлетика иазааигәоуп. Иазгәаҭатәуп ачемпионат ишалахәыз ашкол хәыҷқәа реиԥш аиҳабыратә гәыԥқәагьы. Арԥарцәа, аҭыԥҳацәа рбаҩхатәра аадырԥшуан. Арԥарцәа рыбжьара зрекорд шьақәзыргылахьоу дреиуоуп Гәдоуҭа ахьӡала иқәгылоу Давид Паганец. Иара ишьҭихыз аштанга 180 кьыла иҟан. Елҟан Лазба 185 кьыла аштанга шьҭыхны ачемпионат аҿы иҽаликаауеит. Сара исыхьӡуп Лазба Елҟан. Сара ибзиа избоит абас ҳанеицлабо сҵәисти сареи. Са исзымариоуп убри аҟаҵараз. Абри Ашәача сыҟан егьа ҵыԥх убра. Актәи аҭыԥ ааныскылеит. Азеиԥш еихшьалақәа рыла ашкол хәыҷқәа рыбжьара актәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Зегь раасҭа иқәыԥшыз алахәылаҩ Пиотр Страженко 135 кьыла аштанга ашьҭыхраҿы иҽаликаауеит Калдахәара ашкол-интернат ааӡаҩ Путик Цәеиба. Аҟәантәи Лиова Аракелиан, Асҭамыр Саакиан. Гәдоуҭантәи рҽалыркаауеит Омар Ҳазырџьан, Давид Паганец. Ачемпионат есышықәса амҩаԥгара адгылара арҭоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы, иара убас апауерлифтинг афедерациа анапхгара. Зҽалызкааз аспортсменцәа зегьы аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Згәабзиара зырӷәӷәарц зҭаху зегьы рзы пауерлифтинг даара ибзиоуп. Амчыбжь егьи амшқәа рҭагылазаашьа даҳзалацәажәоит Сариа Гәмааԥҳа. Абзиара шәымаз, сҩызцәа, сара сышәзалацәажәоит амчыбжь зегь амшқәа зеиԥшрахо. Уаҵәы аҩаша, ажәҩан аԥҭақәа хылоит, аха нас амра аахәыҵыԥхоит. Ҽынла 21, уахынла 19 градуск ҟалоит. Ахаша аԥҭақәа хылоит, ҭыԥқәак рҟны иқәаԥсатоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 18 градус, уахынла 11 градус ҟалоит. Аԥшьаша амш зегьы қәоурахоит, ҽынла 12 градус, уахынла 9 градуск ҟалоит. Ахәаша амш маҷк ишәшьуеит, џьара-џьара ақәа ауеит, аха ахәылбыҽха амш еилгоит, аҳауа ԥхара ҽынла 14 градус, уахынла 7 градуск ҟалоит. Асабша шоурахоит, аҳауа ԥхара 19 градус ҟалоит ҽынла, уахынла 9 градуск. Амҽыша амш шыбзиоу иаанхоит, аха аҳауа ԥхара 13 градус ҟалоит ҽынла, уахынла 9 градуск рахь илаҟәуеит. Абас иҟоуп амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, есымша ишәыцыз агәалаҟазаара бзиа, абзиараз! Иҭабуп, Сариа, ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы иаалхәо аамҭа хҳаркәшеит. Абзиараз иҳахәаԥшуа зегьы! Ҳаиқәшәоит даҽа мчыбжьык анаҩс. Абзиараз! Абзиараз!